Hnub no koj mus pom ib thaj chaw uas zoo nkauj tshaj plaws li, koj xav hais tias thaj chaw no ntshe nws yuav zoo nkauj tshaj li lawm, tab sis koj mus ncig rau lwm lub teb chaws, mus ncig rau lwm qhov chaw, nws haj tseem tshuav ntau qhov chaw uas zoo nkauj tshaj uas koj tsis tau pom li thiab. Hnub no koj mus noj ib yam khoom uas qab tshaj plaws li, koj xav hais tias yam khoom no mas ntshe yuav qab tshaj li lawm, yuav tsis muaj ib yam uas yuav qab tshaj yam no li lawm. Tab sis koj ncig mus rau lwm lub teb chaws, ncig mus rau lwm qhov, koj haj tseem tau noj ntau yam ntau tsav uas qab tshaj li ntawd thiab. Peb kev ua neej nyob los zoo ib yam. Hnub no koj ntsib ib txoj kev nyuaj siab, koj xav hais tias txoj kev no nyuaj npaum li no ntshe yuav mus tsis dhau, tab sis koj peem tiag peem tiag yeej yuav dhau. Koj yuav tsum paub hais tias ua neej nyob tseem tshuav ntau txoj kev uas nyuaj tshaj qhov hnub no uas koj ntsib hnub no. Yog li ntawd, koj yuav tsum peem tiag kom dhau txoj kev nyuaj hnub no, es koj thiaj yuav mus txog rau lwm txoj kev uas nyuaj tshaj, es koj thiaj li yuav hla dhau lwm txoj kev uas nyuaj tshaj rau hauv koj lub neej. Peb ua neej nyob ntau txoj kev nyuaj, ntau txoj kev uas tsis yooj yim rau peb hlo li. Tab sis yog hais tias peb muaj lub siab rau siab los rau peb lub neej, ces peb lub neej yuav muaj qhov uas nce lawm zuj zus, peb lub neej yuav muaj qhov uas zoo lawm zuj zus, thiab peb yuav hla dhau tej kev txom nyem, peb yuav hla dhau tej kev nyuaj. Thaum peb hla dhau tej kev txom nyem, thaum peb hla dhau tej kev nyuaj lawm ces peb mam li mus pom qhov uas zoo, peb mam li mus txog qhov uas zoo. Yog li ntawd, peb yuav tsum rau siab ntso rau peb lub neej kom peb lub neej zoo mus lawm yav tom ntej.